kedale, smetke hem kirije, baro dilinipe, ko granke pare više nane, but pharo evropsko životo, but sijum bokhali, platin tuke struja hem pani. Dive rat tari buti bangjovava, palo trin dive tangali ačhovava. Ko khora stalno borči me khuvava, leskoro sudžuko stvarno me but hava. Dive rat tari buti bangjovava, palo trin dive tangali ačhovava. Ko khora stalno borči me khuvava, leskoro sudžuko stvarno me but hava. Ko Aldi hem ko Lidl, but čorava te astarel man o gadžo, hič na darava, jekh salama, jekh konzerva, me na dikhava, saki džepa gurinava, hič na birinava, džovcen taro dela man. Prvi, vtori, kerava man asfali, džav ko doktori, depresivno me kera man, ko mut khuva man, o ates dok na lava me na itovava. Kedale, smetke hem kirije, baro dilinipe, ko granke pare više nane, but pharo evropsko životo, but sijum bokhali, platin tuke struja hem pani. Dive rat tari buti bangjovava, palo trin dive tangali ačhovava. Ko khora stalno borči me khuvava, leskoro sudžuko stvarno me but hava. Dive rat tari buti bangjovava, palo trin dive tangali ačhovava. Ko khora stalno borči me khuvava, leskoro sudžuko stvarno me but hava. Pozdrav sarinenge. Sina ašava, ke džavom puk, mora bi nova buto ko ogniba. Momentalno dikhena man, mislim, ki se Belgija kate. Narodo, dikhena man ki ulica, kena me Beogrado sar i mocarela. Em džava te snimina pana disave delja bašo o spoti. Ali šudro vreme akate. Merive. Ama naskoro ka dikhen, mo outfit tano akava, sar so dikhena, uravdo sijum i mocarela šaleja, torbaja, koleja, hem džaja dalje. Momentalno nalazina ma ko centar ki Belgija, hem džava te snimina mo video. Šaj te primetinen o face lenge sar dikhena man, interesno sum lenge. Me normalno na ladžava. Tumen džanena sarinen deka me potrebno mange te kera me videa, em odoleske dikhava te kera da me videa, a sanapski o narodo. Hem džaja dalje me videoncar, pokušinava te sniminav man, avrial ko centar.